Ai pandai ingat dah, tak ada. Dia kaduo. Kaduo. Banyak rombongan. Buliah, buliah lagunyo dia. Banyak, banyak. Tembak lada, tembak lada. Sabar, guys, sabar. Ica, Kak di Solok Selatan. Jadi ngah, sawer ngah, sawer, sawer. Atau kincir tuo. Ah, ikhlas, ikhlas ya. Ndak taraso tadi. Pas baru kalua, lah turun tadi mah. 5 minit sudah turun, baru kalua pas tadi. Atau lihat itu baru kalua pas. Mendadak tu. Iyo. Aku juga mau. Udah banyak kali minuman. Ya, ini DJ kita. Macam banyak banget. DJ. Halo, selamat malam. Bersama kami. Ini ada JP Hidayat. Bersama kami Saluang, Liani Koko. Ini tukang saluangnyo, Mantohi. Rancak lampunyo mah. Tapi nanti ko bantuak awak nyo doh. Bakok bantuak. Mano ini lampu ko? Ndak bisa magas, kan? Tapi mah masuk tu masuk bak dalam jinak tu keluar ai. Berarti pakai kami tu namanya. Iyo, enggak. Dia kurang ciek dia masuk. Dia selalu lambat tu. Ini apa, Pak, yang tak bertanggung jawab? Minta pikiran je. Alasan minta apa pipis? Ajar, Bes. Ajar, ajar selalu tu, Bes. Kakak, guys. Tak kerja tu. Lah, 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 lah. lah dah. Tak lah labiah. Ah, labiah tadi lah. Labiah tadi lah. Anak ayam mak tadi. Bang Aris, apa lah, cok raun, cok apa, ah. Ini kan mancas, ah.